Niguo President Kenyatta na munini wake William Ruto mamukirirwo mwena wa Nandi na thutha wa guthugutha na gucanjamura atongoria aya aikaria maumanagia kwirahira tondu barabara ya kuma Timboroa guthie Kipkaren ni gwikirwo rami. Maratabania mibango ino makiuha muingi miena itiganite bururi-ini niguo nao magacokia guoko na njira ya kumathura ringi. Nimeteteire kumana na kiria gikoretwo gikirikana ati mari na kimenyano hari mitatara ya uthii wa na mbere. Yale ambaye tunafanya hapa Nandi County tunafanya kila sehemu ya nchi hii yetu tukufu ya Kenya. Hii stima uende Bondo, jirani wa Raila ambaye alikuwa anaona stima kwa huko kwa jirani kwa fence, enda leo jirani yako na stima hata kama nyumba yake ni ya nyasi. Ni mathire na mbere na kuria muingi uthemane na ateti aria marahunjia uteti wa kugayania muingi handu ha kumanyitithania ta bururi umwe. Hatutakubali siasa ya ukabila, siasa ya matengano, siasa ya miungano ambayo sio ya kufaidi wananchi lakini ya kufaidi viongozi. Kuma guku Nandi macokire mathie thiini wa kaunti ya Uasin Gishu kuri ona kumaruguririe waki wa barabara itiganite. Thirikari ya Jubilee ni yakiriire hari mitatara teno ya kuroboya muingi niguo matigirire mari na ngumo mbere na hindi ya githurano kinene. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.